Ndongoi ya aka Kitui, Irene Kasalu, nĩwonany'a maũsũanĩa make kumana na yũa yingĩ yĩla yĩendee kwĩkumbĩla ekali ma kaũnti ĩno kumana na mũnyao mwingĩ na mwoo wa kĩw'ũ. Aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa ũtethyo wa mũvango wa kĩnandũ kya NGAAF kya mwaka ũyũ, Kasalu nĩwasya nũminĩte kũandĩkĩa mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmantha ũtethyo wa lĩu wa mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe nĩ yũa. Nĩwathingĩlĩĩle kana yũa yĩĩ nĩyĩkũnĩthĩtye kĩsomo na asyai aingĩ makaemeleelwa nĩ kũĩva fees. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya makundi mate ma kĩsilikalĩ na andũ ma wendi mũseo va nthĩ ya Kenya, na ala waweta ta ũnaandĩkĩe valũa kauta amakũlĩtye manyaĩĩkye lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, vala wawetete mbĩa yanoosie kumana na nzaa ĩla ĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Tunataka donors wajue ya kwamba Kitui kuna njaa. Kitui kuna njaa. Hawa wazazi pia wakitoka hapa, ni ukweli watoto wameenda shule, lakini kule nyumbani hakuna chakula, hata kupata hata chakula ya one meal kwa siku moja ni shida. Nimeandika mabarua to many organizations wenye wanaweza kutusaidia, na naomba wakipata hizo barua watupee a positive response. Tupeleke chakula, watu wa Tharaka wako na njaa, watu wa Endau wako na njaa, watu wa Luodha wako na njaa, watu wa Chulubi, kila mahali watu wa Kitui wako na njaa. Kasalu nĩwaweta kana mũnyao na kũkosekana kwa mbua ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkwothoothete kĩu na kũvĩngĩĩsa asyai aingĩ na ala waweta amwe mena mũkuo mũnene na kũtuma matongamĩa ngalama sya kĩsomo. Mnakubali kuna njaa? Kwani kuna njaa? Kuna njaa? Kwa hivyo tunaomba tupewe chakula, watu wetu wapate chakula. Hata kama ni kupata one meal per day, hiyo itawasaidia. Mũndũ kisomo, masomo haiwezi ingia kama tumbo haina kwa kitu. Na ukiona tukifanya hivi, utaona vile tuko na, we quite have a number wenye wamescore over 60 and above. These numbers will go up. Hizi numbers zinaenda juu. Juu watoto watakuwa na kakitu kwa tumbo wakati wanasoma. Kasalu eweta mũnyao nũvĩngĩĩsĩte vanene kĩsomo kya amanyĩw'a vala asyai amwe maemetwe nĩ kũĩva fees, vala waweta ke ĩtina wake kũlekya amanyĩw'a 61 malike grade ya 10, na ala woosa no kana kũũngamĩa ngalama syoo sya sukulu vandũ va myaka 3 yũkĩte vaa kauntinĩ ya Kitui, amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati. Kupata chakula moja kwa siku ni ngumu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali mkumbuke hawa watu, bila ona hata kulipa school fee ni shida, hata chakula ni shida. Tafadhali mwakumbuke, mujibu hizo barua tupate chakula tupelekee watoto wetu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.